हरिः ओं नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य 28तमः पाठः। येनाक्षरसमाम्नयमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनिये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः तृतीयः इत्यत्र अन्तिमं प्रकरणं समासप्रकरणम् इति अधीयमानमस्ति। तत्र अग्रे सरामः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 88-द्विशततमः पाठः। एकैक इत्यस्मिन् शब्दे कः समासः, तस्य रूपाणि कथम् इत्यस्मिन् विषये प्रतिपादयति। तत्र यथा अस्माभिः पूर्वस्मिन् वर्गे अपि दृष्टं, केषुचन स्थलेषु इतरेतर इत्यत्र, परस्पर इत्यत्र, अन्योन्य इत्यत्र पदस्य द्वित्वं कृतमस्ति। अस्मिन् सन्दर्भे अस्माभिः पूर्वेषु वर्गेषु पठितः कश्चन सिद्धान्तः अपि दृष्टः। भाषापाकः तृतीयः 6th क्लास्, तत्र द्वित्वस्य प्रकारत्रयं, धातुद्वित्वं, वर्णद्वित्वं तथा च शब्दप्रयोगे द्वित्वं। तत्र शब्दप्रयोगस्य द्वित्वस्य विषये नित्यवीप्सयोः तथा च प्रकारे गुणवचनस्य इत्येताभ्यां सूत्राभ्यां द्वित्वं कथं भवति इति अस्माभिः अधीतम्। नित्यवीप्सयोः इत्यस्मिन् सूत्रे नित्यम् इत्युक्ते रेग्युलारिटी और कंटिन्यूटी, यथा पठति पठति रेग्युलर्ली स्टडीज, नोचेत् विप्सा नोचेत् वीप्सा मल्टिप्लिसिटी, यथा ग्रामः ग्रामः रमणीयः, प्रत्येकं ग्रामः रमणीयः इति अर्थः। एतयोः द्वयोः अर्थयोः शब्दस्य द्वित्वं भवति इति नित्यवीप्सयोः इति सूत्रस्य आशयः। अत्र अद्यतनपाठे एकैक इति यः शब्दः अस्माभिः अधीयमानः अस्ति, अत्रापि वीप्सा मल्टिप्लिसिटी, सो फर्स्ट सेकेंड थर्ड एवरीवन इत्यस्मिन् अर्थे एकैक इति शब्दः प्रयुज्यते। अतः वीप्सा इत्यस्यैव अर्थस्य निर्देशार्थम् एक इति सर्वनामसंज्ञकशब्दस्य नित्यवीप्सयोः इत्येव सूत्रेण द्वित्वं भवति। एतत्तु सरलम्। परन्तु तत्र अग्रे अष्टमाध्यायस्य प्रथमे पादे यत्र पाणिनिमहर्षिभिः सर्वस्य द्वे इति सूत्रं संस्थाप्य द्वित्वस्य अन्यानि सूत्राणि अस्मिन् अधिकारे उक्तानि, तत्रैव आचार्यैः एकं बहुव्रीहिवत् इति किञ्चन सूत्रं संस्थापितम् अस्ति। दिस् सूत्र इस् वेरी स्पेसिफिक् टु द वर्ड एक। अस्मिन् सूत्रे किमुच्यते इति चेत् एकम् इत्येतत् शब्दरूपं द्विरुक्तं, यत्र द्वित्वं कृतमस्ति, एक प्लस एक, यत्र द्वित्वं कृतमस्ति, तादृशम् एकम् इति शब्दरूपं बहुव्रीहिवद् भवति। इत्युक्ते द्विरुक्तः एकशब्दः इत्युक्ते एकैक इत्येषः शब्दः एकं बहुव्रीहिवत् इति सूत्रेण बहुव्रीहिसमाससदृशं कार्यं करोति। इदानीं बहुव्रीहिसमाससदृशं कार्यं करोति इत्युक्ते किम् इति चेत् तत्रैव कौमुद्याम् अग्रे तस्य प्रयोजनद्वयमुच्यते। तेन सुलोपपूवद्भावौ, यत्र समासविधानं भवति तत्र समस्तपदस्य कृत्तद्धितसमासाश्च इति प्रातिपदिकसंज्ञा भवति। प्रातिपदिकसंज्ञायां सत्यां तत्र मध्ये विद्यमानाः नो चेत् विद्यमानौ सुप्रत्ययौ तयोः लोपः जायते। सम्पूर्णस्य समस्तपदस्य अग्रे प्रातिपदिकसंज्ञायाः आधारेण विभक्तिविधानं सम्भवति इति सर्वं सुलोप इत्येन परिगण्यते। समासस्य द्वितीयं प्रयोजनं पुंवद्भावः, यत्र सामानाधिकरण्यं दृश्यते, समानाधिकरणः समासः दृश्यते, तत्र पूर्वपदस्य स्त्रियां पुंवद्भाषितपुंस्कादनुं समानाधिकरणे स्त्रियाम् अपूरणीप्रियादिषु इति सूत्रेण पुंवद्भावः भवति।
When the Purvapada and Uttarapada are in the same vibhakti, Samanadhikaranyam, the Purvapada undergoes a Pumvad Bhava. For example, Darshaniya Bharya Yasya Saha. A person whose wife is Darshaniya. So Darshaniya Bharya Yasya Saha, Darshaniya Bharyaha. Here Darshaniya becomes Darshaniya. So the Purva Pada undergoes a Pumvad Bhava. So this is the second aspect, Pumvad Bhavaha. तेन सुलोप पुंवद्भावो इति अत्र प्रयोजनद्वयम् उच्यते। उदाहरणानि कानि? एकम् एकम् इत्यत्र एकैकम् इति भवति। एकेन एकेन इत्यत्र एकैकेन इति भवति। यथा पूर्वस्मिन् पाठ्ये अपि अस्माभिः दृष्टं, प्रत्येकं पदं स्वीकृत्य तस्यैव द्वित्वं करणीयम्। You take whichever vibhakti and vachana you want and then do a dvitva of that. Now eka word is usually in the ekavachana, so you take whichever vibhakti you want and you repeat that word ekasmai ekasmai, and then this whole thing becomes a bahuvrihi samasa. The vibhakti pratyayas for the both eka word are removed. You get a final word called ekaika, and again attach the corresponding vibhakti pratyaya. You get ekaikasmai. In the same way, ekaikasya and so on. यथा अस्माभिः पूर्वस्मिन् वर्गे दृष्टं, तत्र समस्तपदस्य अपि सर्वनामसंज्ञा अत्र भवति। अतः एकैकस्मै एकैकस्य एकैकेन इति अत्र प्रयोगाः सिद्ध्यन्ते। पुंवद्भावस्य विषये अन्यानि उदाहरणानि। एकया प्लस एकया. So technically this is eka and eka, but the purva pada is undergoing the pumad bhava, so it becomes eka plus eka, and then combine together to form ekaika, and then you get a tap pratyaya on the uttara pada. There is actually a hasvadesha first and then there is a tap pratyaya. We can ignore those parts now, but eventually the form looks like a feminine form, ekaikaya. In the same way, ekasyam plus ekasyam, पूर्वपदस्य तत्र पुंवद्भावः भवति इति विशेषः. So again it becomes eka plus tap plus vibhakti pratyaya, eventually giving ekaikasyam. अनेन प्रकारेण एकैक इति शब्दः त्रिषु अपि लिङ्गेषु तस्य रूपाणि भवन्ति. यत्र स्त्रीलिङ्गे प्रयोगः अस्ति तत्र विग्रहवाक्ये तु द्वे स्त्रीलिङ्गवाचिने पदे द्वौ स्त्रीलिङ्गवाचिनौ शब्दौ, परन्तु तत्र समस्तपदं कुर्मश्चेत् पूर्वपदस्य पुंवद्भावः भवति। साहित्ये अपि बहूनि उदाहरणानि दृश्यन्ते। चरितं रघुनाथस्य शतकोटिप्रविस्तरम् एकैकम् अक्षरं पुंसां महापातकनाशनम्, एकैकम् अपि अनर्थाय किमु यत्र चतुष्टयम्, एकैकम् अत्र दिवसे दिवसे मदीयम्, एकैकया मृदा पादौ, बहवः प्रयोगाः तत्र वर्तन्ते। एतत् सर्वं तु मया अत्र पीठिकारूपेण उक्तम्। अत्र कश्चन दोषः वस्तुतः अस्ति, तस्मिन् विषये इदानीम् अस्माभिः किञ्चित् विस्तरेण चिन्तनं करणीयम्। अत्र किमस्ति, द्विरुक्तः एकशब्दः बहुव्रीहिसमाससदृशं कार्यं करोति इति अस्माभिः उक्तं। बहुव्रीहिसमाससदृशस्य कार्यस्य प्रयोजनद्वयम् अपि मया तत्र उक्तम् अस्ति। परन्तु बहुव्रीहिसमासस्य विषये पाणिनिमहर्षिभिः एकं विशिष्टं सूत्रं न बहुव्रीहौ इति सर्वनामसंज्ञायाः प्रकरणे पाठितमस्ति. So this sutra comes in all the very beginning of अष्टाध्यायी. तत्र सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यस्मात् सूत्रात् आरभ्य सर्वनामसंज्ञायाः प्रकरणं वर्तते. तत्र सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषादिक्समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ इति तत्र तृतीयं सूत्रं वर्तते. न बहुव्रीहौ सूत्रस्य अर्थः अस्ति, बहुव्रीहिसमासस्य विषये सर्वादिगणस्य शब्दानां सर्वनामसंज्ञा न भवति. If the sarvanama samnyaka words are combined in a bahuvrihi samasa, the resultant word is not called a sarvanama. Not just that, bahuvrihi samase kartavye, even in the vigraha vakya, the corresponding words are not treated like sarvanama. So this is an important point. Tatra na bahuvrihau iti sutrena kimuchyate? सर्वादिगणस्य शब्दानां विषये यदा बहुव्रीहि समासः क्रियते तदा तत्र किं भवति?
समस्तपदस्य सर्वनामसंज्ञा निषिध्यते. So even though the components are of the sarvanama samjna, the resultant samastapada is not sarvanama samnyaka. Not just that, in the vigraha vakya also, the corresponding components should be used as if they are not sarvanama samnyaka. Vigraha vakye api sarvanama samnya nishidhyate. For example, Vishwa. This word occurs in the Sarvadi Gana. Sarva, Vishwa, Ubha, Ubhayad, Taradatama, and so on. अतः विश्व इति शब्दस्य वस्तुतः सर्वनाम संज्ञा अस्ति. अस्य शब्दस्य रूपाणि सर्वः, सर्वौ, सर्वे तादृशं विश्वः, विश्वौ, विश्वे इति भवन्ति. पुल्लिङ्गे प्रथमा बहुवचनस्य रूपं विश्वे इति अस्ति. परन्तु अयमेव विश्वशब्दः यदा बहुव्रीहि समासे प्रयुज्यते तदा विग्रहवाक्ये अपि तत्र सर्वनाम संज्ञा न भवति. So you should not say प्रियाः विश्वे, you should say normal राम शब्दवत् प्रियाः विश्वाः. प्रियाः विश्वाः येषां ते प्रिय विश्वाः. अत्रापि समस्तपदस्य सर्वनामसंज्ञा न भवति. यदि अत्र समस्तपदस्य सर्वनामसंज्ञा अभविष्यत् तर्हि अत्र प्रियविश्वे इति प्रथमा बहुवचनस्य रूपम् अभविष्यत्. परन्तु तादृशं न भवति. प्रियाः विश्वाः येषां ते प्रियविश्वाः इति अत्र विग्रहवाक्यं जायते. एतादृशं किमर्थम् अस्ति इत्यस्य अन्यानि कारणानि सन्ति. अकच् इति प्रत्ययस्य विषये तत्र कश्चन शास्त्रविषयः अस्ति. तस्मिन् शास्त्रविषये इदानीम् अस्माभिः न प्रविश्यते. केवलं तत्र कारणानि सन्ति इत्येव उक्त्वा तत् त्यजामः. परन्तु अस्माभिः अत्र अस्मिन् सन्दर्भे किम् अवधेयम्? एक इति शब्दः इदानीं सर्वादिगणे अस्ति, सर्वनामसंज्ञकः अस्ति. बहुव्रीहिवत् कार्यं भवति इति अस्माभिः इदानीं दृष्टम्. अतः यत्र एकशब्दस्य द्वित्वं भवति तत्र एकस्मै एकस्मै एकैकस्मै इति नैव वक्तव्यम्. While doing the बहुव्रीहि समास, the सर्वनाम संज्ञा has to be forgotten. अतः एकस्मै एकस्मै एकैकस्मै इति न वक्तव्यम्, अपि तु रामशब्दसदृशम् एकाय एकाय एकैकाय इति वक्तव्यम्. एवमेव एकस्मात् प्लस एकस्मात् एकैकस्मात् इति न वक्तव्यम्, अपि तु एकात् प्लस एकात् एकैकात् इति वक्तव्यम्. एतादृशम् एकशब्दस्य बहुव्रीहि समासः यदा क्रियते तदा सर्वनामसंज्ञा विशिष्टं कार्यं न भवितुम् अर्हति. अस्य कः अर्थः? एकैक इति शब्दस्य साधुरूपाणि कानि सन्ति इति चेत् एकैकाय, एकैकात्, एकैके इति रूपाणि सन्ति. न हि एकैकस्मै, एकैकस्मात्, एकैकस्मिन् इति. परन्तु अस्माभिः प्रयोगे कानिचन रूपाणि दृश्यन्ते इति चेत् सर्वनामसंज्ञासदृशानि एव रूपाणि तत्र अस्माभिः प्रयोगे दृश्यन्ते. सो एकैकस्मै is a technically correct form. एकैकस्मात् is correct form. The vigraha vakya is also ekasmai ekasmai giving ekaikasmai. Ekasmat ekasmat giving ekaikasmat. Whatever this siddhanta is telling us, ekaya ekaya ekaikaya or ekat ekat ekaikat and so on, are absolutely not correct vigraha vakyas and they are not correct samastapadas. प्रयोगं पश्यामश्चेत् एकैकस्मै एकैकस्मात् एकैकस्मिन् इति सर्वनामसंज्ञासदृशम् एव कार्यं दृश्यते. तर्हि एषां साधुत्वं कथम् इति तत्र प्रश्नः उदेति. अस्य प्रश्नस्य किमुत्तरमिति चेत् पण्डिताः इदं वदन्ति. अत्र सूत्रक्रमं पश्यामः. न बहुव्रीहौ इति सूत्रमस्ति. अनेन सूत्रेण बहुव्रीहि समासस्य विषये तत्र सर्वनामसंज्ञायाः निषेधः उक्तः वर्तते. अस्य सूत्रस्य क्रमं पश्यामश्चेत् सर्वादि सर्वनामानि विभाषादिक्समासे बहुव्रीहौ, तदनन्तरं पाणिनिमहर्षिः वदति न बहुव्रीहौ. इदानीं पश्यामः. पूर्वस्मिन् सूत्रे विभाषादिक्समासे बहुव्रीहौ इत्यत्र बहुव्रीहौ शब्दः अवश्यं वर्तते.
अस्य शब्दस्य अग्रिमसूत्रे अवश्यम् अनुवृत्तिः भवितुम् अर्हति. You see two consecutive sutras having the word bahuvrihau, this immediately should put a question in our mind. अत्र अनुवृत्तिरूपेण बहुव्रीहौ शब्दस्य ग्रहणं कृत्वा न बहुव्रीहौ इत्यस्य स्थाने केवलं न इत्येव सूत्रं भवेत्. That's an obvious question. तर्हि तत्र पूर्वस्मात् सूत्रात् बहुव्रीहि शब्दस्य अनुवृत्तिम् अकृत्वा महर्षिभिः पुनः न बहुव्रीहौ इत्यत्र बहुव्रीहौ इति शब्दः किमर्थं संस्थापितः इति प्रश्नः. इदानीम् अस्य प्रश्नस्य पाणिनिमहर्षेः मनसि किम् उत्तरमस्ति तत्तु इदानीं न ज्ञायते, परन्तु व्याख्यानेषु अस्य प्रश्नस्य किमुत्तरम् उच्यते इति चेत् न बहुव्रीहि इति सूत्रं केवलं बहुव्रीहि समासस्य विषये न तु बहुव्रीहिवत् समासस्य विषये. The repetition of the word bahuvrihau in the sutram na bahuvrihau tells us that this particular sutram na bahuvrihau is for a real bahuvrihi samasa which is defined in the samasadhikara, and this sutra should not be used for atideshika bahuvrihi samasa where bahuvrihi samasasya aropanam krutamasti. Means what? In ekaika word, it is actually not a bahuvrihi samasa. We are creating a sutram ekam bahuvrihi vat, and this is actually an atidesha. A non-bahuvrihi samasa is getting an atidesha of a bahuvrihi samasa for certain karyas like sublopa and pumad bhava. So this is not the real bahuvrihi samasa, and it should not be confused with the actual bahuvrihi samasas like darshaniya bharya yasya saha darshaniya bharya and so on. So now technically we have two types of bahuvrihi samasas. There is mukhya bahuvrihi samasa, which means that bahuvrihi samasa which is defined in the samasadhikara, and atideshika bahuvrihi samasa, which is basically some other samasa yatra bahuvrihi vat karyam bhavati iti uktamasti. Tatra न बहुव्रीहौ इति सूत्रं केवलं मुख्य बहुव्रीहि समासस्य विषये एव आतिदेशिक बहुव्रीहि समासस्य विषये अस्य कार्यं न भवति. अयमेव विषयः एकं बहुव्रीहिवत इत्यत्र काशिकायाम् उक्तः अस्ति. न बहुव्रीहौ इति प्रतिषेधः न भवति. Technically, one might expect that there is a pratishedha over here. Pratishedha of what? Pratishedha of sarvanama samjna. परन्तु एतादृशः प्रतिषेधः न भवति बहुव्रीहि एव यः बहुव्रीहि इति विज्ञानात्. बहुव्रीहि एव यः बहुव्रीहि means that bahuvrihi which is actually bahuvrihi. A little earlier he has explained this. Atideshike bahuvrihau na bhavati. If it is an atideshika bahuvrihau, this particular karya of na bahuvrihau does not happen. Samasadhikara vihite bahuvrihau eva vijnayante. This particular karya is on the mukhya bahuvrihi which is in the samasadhikara. Same thing is explained by Siddhanta Kaumudi. न बहुव्रीहौ इत्यत्र पुनर्बहुव्रीहि ग्रहणं मुख्य बहुव्रीहि लाभार्थम. Only for the mukhya bahuvrihi samasa the na bahuvrihau sutra is used. Tena atidishta bahuvrihau. In case of an atideshika bahuvrihi samasa sarvanamata asti eva. There will be sarvanama samjna iti pranchaha. This is what Kashikakara says. This is what older grammarians say. So older grammarians, they say that in case of na bahuvrihau, only the mukhya bahuvrihi samasa is to be considered. This is exactly the line from Kashika. Sarvanama samjna pratishedha swara samasantaha. So he says multiple prayojanas. समासाधिकार विहिते बहुव्रीहौ विज्ञायन्ते. Various other prayojanas like sarvanama samjna pratishedha is one of them. That is only for a bahuvrihi in the samasadhikara. Atideshike bahuvrihau na bhavanti.
The same topic is discussed in Kaumudi. न बहुव्रीहौ इत्यत्र पुनर्बहुव्रीहि ग्रहणं मुख्य बहुव्रीहि लाभार्थं तेन अतिदिष्ट बहुव्रीहि सर्वनामता अस्ति एव इति प्रांशः. Pranch is previous grammarians. This is what the earlier grammarians like Kashika say. Let's skip this middle sentence. I'll come to it in a minute. Sutramate api. According to the Sutrakara also. So he is not saying Kashika Kara's statement is wrong. He is saying that that is also the case according to the Sutrakara. Sutramate api bahuvrihi arthe alaukike vigrahe nishedhakam न तु बहुव्रीहौ इह अतिदेश शंका एव नास्ति. So according to the Sutrakara also, this is to be used only for an actual bahuvrihi, not for the atideshika bahuvrihi. Na bahuvriho iti iha atidesha shanka eva nasti is also the opinion of the Sutrakara. He explains all this and then he says something. He, in the sense, Siddhanta Kaumudikara says something very fundamental. He says, Vastutastu bhashyamate pratyakhyatam etat. Some of you might already know this. For some of you, this might be new. But the point is, this sutram na bahuvrihau. Whatever this sutram tells is incorrect, is what Bhashyakara has said. In other words, in case of the Bahuvrihi Samasa, the fact that the sutra says that the Vigraha Vakya does not get the Sarvanama Samjna, that itself is wrong. Vigraha Vakya will get the Sarvanama Samjna is what the Bhashyakara has said. I have explained this over here in the Sutra Pratyakhyanam part. Those of you who are interested can go through this, but fundamentally, भाष्यकारेण न बहुव्रीहि idam sutrameva pratyakyatam asti. Pratyakyatam in this context means that the sutra is wrong. Idam sutram anuchitam asti. यह विधिः न भवेत् इति अनेन सूत्रेण उक्तम् अस्ति सः विधिः अवश्यं भवति. इदं सूत्रं दोषपूर्णम् अस्ति. Pratyakyanas are actually of two types. Bhashyakara rejects a lot of sutras. केषाञ्चन सूत्राणां विषये सः किं वदति, इदं सूत्रं तु उचितम् अस्ति परन्तु इदं सूत्रं न आवश्यकम्. So he says that this particular sutra is not necessary. Whatever functionality is told by this sutra can be understood by a set of other sutras. So idam sutram anavashyakam asti iti केषुचन स्थलेषु सः वदति. परन्तु अत्र तेन तादृशं नोक्तम्. Atra tena ishtapattihi. I think he uses a word called ishtapattihi or something. He says that what Panini is considering incorrect is actually correct. So then this sutra should not be used. So this is possibly because there was a difference between the usage of the languages Panini's times, and then after like 400-500 years Bhashyakara came. So there was a difference in the usage of the language in the two times, and Bhashyakara is just reshaping the grammar to fit the usage which was present in his time. But irrespective of that, the point that Siddhanta Kaumudi is telling us is Vastutastu Bhashyamate Pratyakyatam etat. So this sutra is to be removed from Sutra Patha according to Bhashyakara. So this entire discussion is fruitless. Na bahuvriho iti sutrameva sutra pathe navartate. अतः तत्र अस्य आधारेण यः आक्षेपः अस्माभिः कृतः अस्ति सः आक्षेपः अपि अनुचितः. अनेन प्रकारेण एकैकस्मै एकैकस्मात् एकैकस्मिन् इत्येते सर्वे अपि शब्दाः अवश्यं साधुत्वं प्राप्नुवन्ति इति अत्र आशयः. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 88-200तमः पाठः समाप्तः. भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 89-200तमः पाठः एकैकशः इत्यस्य शब्दस्य विषये किञ्चित् प्रतिपादयति. Just in the previous lesson 288 we studied about the word ekaika. Now we are studying its other counterpart ekaikashah. ekaikashah iti शब्दः अपि एकैक इत्यस्यैव अर्थे साहित्ये प्रयुक्तः अस्ति.
So ekaika we studied in the previous class, it means pratyekam. Tatra vipsayam dvitvam krutamasti. Nityaviipsayoho iti sutrena dvitvam krutamasti. So whatever meaning of ekaika is there, same meaning ekaikashaha word also takes, and we have multiple prayogas. Bhashyakara himself uses it. Ekaikashaha dadati. Manusmrutau asti ekaikashaha, ekaikashaha, ekaikashascha, and so on. So this ekaikashaha is actually avyaya. Shassa iti pratyah tatra asti. Tadhita samnyakah shassa iti pratyah asti. This is the sutram. Sankhya ekavachanach vipsayam. Sankhya-vachi word and ekartha-vachi word, in other words, parimana-vachi word, tatra swarthe vikalpena paunah punyasya. To indicate the repetition, we have a shassa pratyaya. This is a tadhita samnyaka pratyaya. On applying shasa pratyaya, we get the avyayas. So it's always ekaikashaha, ekaikashaha. You don't change the vibhakti forms. It's just ekaikashaha. A lot of usages can be seen. Parantu. That parantu has to be there. Otherwise, there won't be a Bhashapaka class on it. So parantu, tatra sadhutva jnapane kleshah asti. It is not very easily possible to justify the validity of the word ekaikashaha. Kimarthamiti chet, and this argument is extremely logical, you will also totally agree. Ekaika इत्यस्मिन् शब्दे किं कृतमस्ति? एकैक इत्यस्मिन् शब्दे द्वित्वं कृतमस्ति. Idam dvitvam kasmin arthe kriyate. Why is this dvitvam to be done? This dvitvam is to be done to indicate vipsa, to indicate repetition. Pratyekam ityasmin arthe atra dvitvam कृतमस्ति. परंतु अग्रे संख्यैकवचनाच वीप्सायाम इति सूत्रेण यः शस् प्रत्ययः विधीयते सः अपि पौनः पुन्यस्य निर्देशार्थम. The sutra itself uses the word vipsayam. Vipsayam eva punah tatra shas pratyayah prayujyate. So if you think about it, ekaikashaha ityatra विप्सायाः निर्देशार्थं द्वित्वं पुनः विप्सायाः निर्देशार्थमेव शस् प्रत्ययः इदम् उचितं न प्रतिभाति. You cannot add multiple pratyayas or you cannot add multiple features to indicate the same property. For example, if I want to do a tritiya ekvachanam, I will add one pratyaya for tritiya ekvachanam. I cannot add 5 pratyayas, or I cannot add some other feature like dvitva and then again another pratyaya for the same purpose, and so on. Dvitvam for a different purpose and then pratyaya for a different purpose is perfectly fine. Parantu yadi dvitvam api vipsayam eva कृतं तर्हि शस् प्रत्ययः पुनः विप्सायां न कर्तव्यः. किमर्थम्? उक्तार्थानाम् अप्रयोगः इति कश्चन न्यायः व्याकरणशास्त्रे वर्तते. उक्त अर्थ, once a particular meaning is told by a syntactic structure, it can be lopa, adesha, agama, pratyaya, dvitva, whatever. But if a syntactic structure indicates a certain meaning, you cannot have another syntactic structure to indicate the same meaning. Uktarthanam aprayogaha iti nyayena एकवारं विप्सायां द्वित्वे कृते पुनः तस्यैव अर्थस्य निर्देशार्थं शस् प्रत्ययः न करणीयः. So what are the options? The options is that you either do the dvitva and create the word ekaika and then use it, or you just do the shas pratyaya. Eka iti sankhya-vachakah shabdah. Ekaika is also considered sankhya-vachaka shabda, but it has a dvitva which already shows vipsa. So you cannot add a shas on the top of it. But you can definitely add shas on the top of eka. एक शब्दात् शस् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. नो चेत् एक शब्दस्य द्वित्वं कृत्वा एकैक इति अपि भवितुम् अर्हति. अतः केवलं द्वित्वं कृत्वा एकैक इति शब्दः प्रयोक्तव्यः. नो चेत् द्वित्वं विना केवलं शस् प्रत्ययं कृत्वा एक प्लस् शस् एकशः इति प्रयोगः कर्तव्यः. पाणिनि महर्षिभिः अपि तानि एकवचन द्विवचन बहुवचनानि एकशः, तत्रापि एकशः इति शब्दः स्वीकृतः अस्ति. So the point is, don't use the word ekaikashaha. Instead, use a word which either has only dvitva
or use a word which only has a shas pratyaya, because dvitva and shas pratyaya are both indicating one and the same thing. Parantu एकैकशः इति शब्दः साहित्ये बहुषु स्थलेषु दृश्यते. On the previous slide we saw various examples. अतः अस्य शब्दस्य साधुत्वं कथञ्चित् समाधेयम्. So somehow we have to accept the sadhutva of this particular word. Again, this is sthitasya gatihi chintaniya. So we in the sense Vaiyakarnas, grammarians, come up with certain heuristics to somehow justify. You might not even think they are correct, but somehow they come up with heuristics to justify the validity of this word. So pashyamaha. अयं विषयः तत्त्वबोधिन्यां विस्तरेण चर्चितः अस्ति. So first of all, he says yattu. So he is first putting the purva paksha. What is the purva paksha? The purva paksha is that shas is being added in the terms of vipsa, but vipsa is already being indicated by dvitva. So it is incorrect to add shas pratyaya again to indicate dvitva. This is the purva paksha. This purva paksha is being presented by Tattvabodhini first. Yattu pracha एकैकशः इति उक्तं तद् अयुक्तं शसा एव वीप्सायाः उक्तत्वेन द्विर्वचन अयोगात्. If shas pratyaya is adding the meaning of vipsa, then dvirvachana should not be there, or the reverse. If dvirvachana is there, then shas pratyaya should not be there. Therefore, ekaikashaha is wrong, is what Manorama, Praudha Manorama indicates or tells us. So he is presenting the entire Purva Paksha presented in the Manorama. Etaccha Manorama Grantha Anurodhena Uktam. So some people, for example, in Praudha Manorama, it is said that Ekaikashaha word is wrong, outrightly wrong. So the first step is we don't try to defend and say it is correct. We just say it is wrong. Either you use ekaika or you use ekashaha, but don't use ekaikashaha. Anyetu, some other people, so different group of people say, ekaikam eva ekaikashaha iti swarthe shasa natu atra vipsayam. Some people give a very silly or a simple logic. They say that in ekaikashaha, the shas pratyaya does not indicate vipsa at all. It is added in the swarthika sense. Now, from where the shas pratyaya comes in the swarthika sense, it's not directly present in Ashtadhyayi. But don't make a fool of yourself by thinking like that. That's exactly what is written ahead. Nacha swarthe yaha shas saha akara granthat na avagamyate iti vachyam एकां कपिलाम् एकैकशः सहस्रकृत्वः दत्वा इति भाष्यात् शसन्तस्य प्रत्येकम् इति अर्थकत्वेन कैयटेन व्याख्यानाच्च स्वार्थिकस्य अपि शसः अवगम्यमानत्वात्. All that this is saying is, first of all, some group of scholars just say ekaikashaha is wrong. That is the first argument in the first line. A second group of scholars says that ekaikashaha has a shas pratyaya in the swarthika sense. Swarthe pratyayaha avashyam bhavitum arhanti. You cannot add an extra meaning of vipsa again, but you can add a swarthika pratyaya. Now, immediate question is, from which sutra do I get the swarthika pratyaya called shasa? So the answer is, don't think of which sutra you get. Bhashyakara has used. So bhashya pramanyam tadrishaha pratyaya asti. So he says, nacha swarthe yaha shasa saha akara granthat na avagamyate iti vachyam. Swarthe yaha shasa. The shas pratyaya which is in the swarthika sense, which we just used, saha akara grantha. Akara grantha means munitrayasya vyakaranam, ashtadhyayi. Mainly it refers to Mahabhashyam. So saha akara granthat na avagamyate. So from Ashtadhyayi or from Mahabhashya, it is not possible to get a swarthika shasa इति न वाच्यम न च एतत् सर्वं वाच्यम किमर्थम एतादृशं न वक्तव्यम भाष्ये तादृशः प्रयोगः दृश्यते. सो एकां कपिलां एकैकशः सहस्रकृत्वः दत्वा इति कश्चन एकैकशः इति शब्दस्य प्रयोगः भाष्ये दृश्यते. Now if Bhashyakara himself uses a prayoga called ekaikashaha, obviously there is a swarthika shasa,
because you cannot have a vipsayam shas uktarthanam aprayogaः इति न्यायः अस्ति. एकैक इत्यत्र द्वित्वेनैव विप्सायाः निर्देशः क्रियते, अतः तदर्थं पुनः शस् प्रत्ययः न संभवति, अतः तत्र स्वार्थे एव शस् भवति. एकैकशः इति भाष्ये अपि प्रयोगः दृश्यते, किंच कैयटेन व्याख्यानात् स्वार्थिकस्य अपि शसः अवगम्यमानत्वात्. Kayyata in his Vyakhyana also clarifies the existence or certifies the existence of the Swarthika Shasa Pratyaya. So now here Tattvabodhini has presented two groups. The first group of people say Ekaikashaha is wrong. The second group of people say Ekaikashaha is correct. There is a Swarthika Shasa Pratyaya and the word itself occurs in Mahabhashya and has been supported by Kayyata. So then Tattvabodhinikara gives his own opinion. He says, obviously, the second Paksha seems stronger. There is a direct reference from Kayyata, there is a direct reference from Mahabhashya. Ataha ekaikashaha iti ayuktam iti yaduktam tadeva ayuktam. So the first Paksha, which very loudly says ekaikashaha is wrong, that Paksha itself is wrong. So ekaikashaha iti pracha uktam ayuktam. So ekaikashaha is a wrong word. Iti yaduktam, this statement, tadeva ayuktam. See the way it has been written. Negative of negative. Ekaikashaha iti pracha uktam ayuktam iti yaduktam tadeva ayuktam. इति सर्वम् अत्र तान्येकवचन द्विवचन सूत्रे तत्त्वबोधिन्याम् उक्तम् अस्ति. अन्येषु अपि ग्रन्थेषु अस्मिन् विषये अन्ये विषयाः उक्ताः वर्तन्ते. वाचस्पत्यम् इत्यत्र तृतीयः एव कश्चन विषयः अस्ति. He says in the word ekaikashaha the shasa pratyaya is used to indicate karaka. Whichever karaka it is used, sampradana, apadana, karana, adhikarana, there is a standard shas pratyaya which is used to indicate that karaka. Typically, we will have different vibhakti pratyayas for each karaka. But he says in Vachaspatyam, karakarthe shas pratyaya bhavati. So there is a fixed pratyaya called shasa which is used for all the karakas, which is more or less on the same lines of what is written over here. So sankhya ekvachanat karakat shas bhavati. So he just says there is no vipsa to be considered in this sutram. Just sankhya ekvachanat karakasya nirdeshartham shas pratyayah bhavati iti tatra vachaspatye uktamasti. Durghata vrittikaraha saha vadati ekaikashaha dehi iti bhashyam sarvasva dve ityatra. So in the 811 sarvasva dve sutra, there is a bhashya which says ekaikashaha dehi. So clearly ekaikashaha is a valid word. And at the same time, in the sutram tanyekvachana dvivachana bahuvachananyekashaha, Panini himself uses the word ekashaha. So ekashaha is also a valid word. So essentially, not here, not there, both parties are happy, is what Durghata Vrittikara says. He says, ekaikashaha iti api uchitam, ekashaha iti api uchitam. किमर्थम उभयोः अपि प्रयोगः दृश्यते. एकैकशः इत्यस्य प्रयोगः भाष्ये दृश्यते, एकशः इत्यस्य प्रयोगः सूत्रपाठे दृश्यते. अतः अत्र उभयोः अपि साधुत्वम् अस्ति. अनेन प्रकारेण अत्र भिन्नेषु अपि व्याख्यानेषु एकैकशः इति शब्दस्य साधुत्वज्ञापनार्थं भिन्नाः उपायाः परिगणिताः वर्तन्ते. This takes us to yet another very interesting solution, the last one given by Nagesha. Nagesha gives a very interesting solution on this, or he has a very interesting take on this whole thing. He actually completely turns the table around. He says that let's focus on your original question. The original question is that ekaikashaha ityatra sadhutva jnapane prashnaha samshayaha kleshaha asti. Kimartham kleshaha asti. So what is your fundamental argument which causes a problem over here? That two things cannot indicate the same feature. If dvitva indicates the vipsa, then again shas cannot indicate the vipsa. That is my fundamental problem. And I am putting forth this uktarthanam aprayoga nyaya to support that.
Nagesha puts a hammer on that assumption itself. He says this assumption itself is wrong. There are situations in Vyakarana Shastra, kutrachit, not everywhere, kutrachit, ekasyaiva nirdeshartham tatra pratyayadvayam api sthapitam drushyate. So Nagesha says that this uktarthanam aprayoga nyaya or niyama is anitya, which means that there are some handful of cases where a single feature is indicated by two different syntactic entities. It can be two pratyayas, it can be dvitam and a pratyaya, it can be something else, and so on. So while all other commentaries accept the Purva Paksha and try to say that somehow we have to accept the correctness of Ekaikashaha because Bhashya says, Sutrakara says, and so on, Nagesha completely turns the table around and he says, Vyakarane kutrachit ekaha eva arthaha avashyam dvivaram dyotitaha drishyate. So you can forget about that uktarthanam aprayoga nyaya. अतः अत्र अपि विप्सार्थस्य निर्देशः द्वित्वेन तदनन्तरं च पुनः शस् प्रत्ययेन अपि द्योत्यते चेत् न कापि आपत्तिः. And in order to support own statement, he points us to this sutram in the Stri Prakaranam called Prachamshpha Tadhitaha. This is a sutram in the Stri Pratyaya Prakaranam, all the way in the beginning of 4.1. And this sutram gives a pratyaya called shpha. Shpha is a stri pratyaya. It is also a tadhita samnika pratyaya, but we will keep that aside. It is a stri pratyaya, and observe the prakriya. When you add this shpha pratyaya on some particle garga plus yaya, you also add another stri pratyaya on the top of it called nish. Now this is very unusual. There are multiple stri pratyayas, ta, pada, chap, geep, nish, geen, ti is there. But for none of these pratyayas, you end up in adding two stri pratyayas on the top of each other. If you add a tap, you don't add a dap on the top of it. Or if you add a tap, you don't add neep on the top of it, and so on. So एकः एव स्त्री प्रत्ययः स्त्रीत्वस्य द्योतनार्थं पर्याप्तः, परन्तु अत्र ष्फ प्रत्यये कृते पुनः तत्र नीश इति द्वितीयः स्त्री प्रत्ययः निर्दिश्यते. So now he says this is a clear example. There is a stritva indicated by shpha, and the same stritva gets again indicated by nish, one on the top of another. अतः एकस्यैव अर्थस्य निर्देशार्थं प्रत्ययद्वयस्य योजनम् अवश्यं व्याकरणशास्त्रे कुत्रचित् दृश्यते. सर्वत्र दृश्यते इति न, परन्तु कुत्रचित् दृश्यते. That's exactly what he tries to clarify. द्योतक समुच्चय. Dyotaka means a syntactic entity which indicates a meaning. So for example, if I want to show the vipsa, the repetition, I do a dvitva. So that's a syntactic entity, we call it dyotaka. Or I add a shasa pratyaya, that's a dyotaka. If I want to add a particular karaka, say sampradana karaka, I add the pratyaya of the chaturthi vibhakti, that's a dyotaka. So in order to indicate a meaning, a syntactic entity gets added to that word. That syntactic entity is called dyotaka. So such a dyotaka, usual norm is that for one meaning, one dyotaka has to be used. For sampradana karaka, you use a chaturthi vibhakti pratyaya, you don't use anything else. That's sufficient. Parantu kutrachit, just like in the case of प्राचांशफतद्धितः द्योतकद्वयस्य प्रयोगः भवति. That's what he says. द्योतकसमुच्चय, समुच्चय means group. द्योतकसमुच्चयस्य अन्यत्र दृष्टत्वात्. In other some handful of cases, you use a द्योतक समुच्चय to indicate a particular meaning. अतः एक शब्दात् अपि संख्यार्थे द्वित्वं तथा च शस् प्रत्ययः इति उभयथा भवितुम् अर्हति. वीप्सार्थः अपि द्वित्वेन निर्दिश्यते, शस् प्रत्ययः अपि द्वित्वेन निर्दिश्यते. अत्र न काचित् आपत्तिः इति अत्र नागेशस्य आशयः.
अनेन प्रकारेण अत्र भिन्नेषु व्याख्यानेषु एकैकशः इति शब्दस्य साधुत्वं प्रतिपादितं वर्तते। अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 89-द्विशततमः पाठः समाप्तः।